khat ni in ah, bangbang hileh tunai a tua December kha sungin ah Damascus khuapi a om kum 54 tawntung a pa le a man a ukcip Syria gam, khauh taka amau ut banga a ut Assad kici pen kilutkhia in ah, amah pen Russia tai in thong sunga a khum, thong sunga a thah 3000 a dinga kituat ahi ve, a thong sunga a thah bekbek zong. Tua bangzah a huham hi in ah, tua pa pen amah Damascus lam panin ah, Damascus lampi zui-in galkapte amah do dingte hong kuan cih a theih ciangin ah, amah zong na kihemkhia hi. Lai Siangtho sungah Damascus kuk nading kigelh ahi ve. A lamdang mahmah khat pen Damascus pen kuk ding hi ci Lai Siangtho sungah Isaiah zong om a. Tua ahih man tuni takin ah hih Damascus lampi cih tawh kisai tam lo na gen ni in ah, a ban hong mensak un ah, tua dan in kihilh mai ni maw. Hih pen leitunga Sente lampi minthan lawh khat hi ei maw. Lampi ciatciat ah hih bangin a lam zo leng bel, bangin kawi ta le zong et nop lele, lam hoih hi lele maw. In ah hih Tiananmen pen Hunan gam sunga om hi in ah, amah tua bangin ah a lampi, leitunga lampi minthang 10 a kiteel laka a kihel ahi ve hih pen. A ban hong mengsak va le. In ah hih Paris ah na pai uh leh, ko nungkum in ah Dimnu tawh Paris ah ni thum va hawh in ah, Europe Zomite deihsakna tawh Norway hawh in ah, Norway panin ah Paris ah ni thum khawng va giak in ah, hih lai hih Paris ah hih lampi pen a minthang mahmah hi cih ciate. Amah leitung bup ah khua gam khat mite lam a hawh tamna pen a kigen ciangin Paris ahi ve. Leitungah Washington DC khawngin na hi tuan lo in ah, tourist-te i a pai tamna pen leitung bup ah tua France gam hi in ah, tua Paris pen na pai uh leh, banga Eiffel Tower kici khawng na se thei mahmah in maw. Tua a lampi tua bang a minthang khat om hi ci i tel ding deih man a kong la hi. A banah pen meksak uh leh. In ah hih pen Rom kumpite lampi bawl tuni tan a a kizang lai om ahi ve. Bang hang a hih pen nuam cih ciat ka hiam cih leh, Rom kumpite lam a bawl uh ciangin bawl mawkmawk lo in ah, amau tua lai-a a lampi bawl pen uh, a lampi a zai ding dan, a neu ding dan, amau a tep sitsetsa bawl uh in ah, a tep bek hi lo in ah, sakol leng maw, sakol pei, sakol pei pen deih khop a taisak in ah, leh banga pi 3, feet 3 a sau ahih ciang sakol leng kihei leh a kul hiam cih sin ahi ve ua. Tua banga a sinsin uh ciang a pi 4 leh letmat bangzah lian a, tua zan a sau ahih leh sakol leng puk lo hi cih mu ahi ve ua. Tuni a na mawtaw zat pen uh, ua Rom-ten a sinsin pen ahi ve tua i mawtaw zat. Bang hang a mawtaw pen puk mawk lo hiam cih leh, Rom-ten ua lai-a sakol leng a a sinsin pen tuni a ei mawtawte a kizat hi zen ahi. Pilna i cih pen a kipia sawn taktak maw. In ah mawtaw pei kikal bangtan a gamla ding cih pen tua lai-a Rom-te i sakol leng pan a a kila suksuk hi in ah, tua mawtaw khenkhat bel, a gentehna a pum lian lua, amah a pei le pei kikal kinai lua cihte pawl bang puk nuam e. A yang Rom-ten tua lai-a sakol leng tawh bangtan a kigamla leh puk lo ding hiam cih a na sinsa pen leitung bup ah tua mawtaw in kizang ahihna zong le Rom gam om takpi a, Rom kumpi cihte zong na om takpi a, Jesu hun lai-a Pilat i cihcihte pawl khawng zong na om takpi cih i tel nading zong deihna hi. A banah hih pen sisan lampi kici a, ahih kei leh sisan kaina lampi kici a, Topa Jesu in ah bawlsiatna a thuakna pan a Calvary dong kikal a tua lampi pen Tuni in zong Jerusalem ah om in ah, kei keimah zong van lei ding a pai e. Ka van lei sawm pen le singlamteh ei ve, ka lei ding pen. Cross singlamteh lei ding a pai in ah, tua sumbuk ah ka lut leh, a sumbuk neipa pen amah Arab te hi in ah, tua pa in ah, tourist na hiam, hong ci, ken zong hi. Ahih leh aman ah, kei ka sumbuk pen thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, ci-in a inn mai kawk e. Tua ka inn mai a lampi pen Jesu in khatvei lai-a singlamteh pua a paina hi ci e. Na um hiam ka cih ding la hi pah lo ve maw? Ama kiangah, tua bang tuni in ah Jesu in ah singlamteh pua a paina lampi ahih manin sisan luanna, sisan kaina lampi kici. A banah le tuni a i gen sawm Damascus lampi. Sawltak Paul in hih lampi na tawm in ah, tua lampi a pai laitakin Topa vak in ah amah tang nei maw? Topa vak in amah tang nei. Tuni takin thu li khawng ciamteh theih ding in ah gen sawm ni in ah, a banah pen hong mek suak peuh leu cin maw? Bek mek lai o. Amah meksak lai o. Tua tan ah aw. A hang bel. Okay. Khatna, the confrontation road. Confrontation kici ciangin kimaikuahna. Mun khenkhat a te cih dan le kitalsikna ci sese ne. A tal le tal pen kinawk kha liang, ahih ciangin kitalsikna ci pawl bang om e. Kimaikuahna lampi. Hih lampi pen bang hang a gen nuam hiam cih leh, Pasian in sawltak Paul Khristiante bawlsia ding a a pai lai pen amah in Topa in ah kituahpih e. Khuavak in kituahpih e. Jesu in kituahpih e. Tua ahih manin tuni in ah khatna bang hih gen nop pen ah, Pasian in Damascus lampi ah sawltak Paul kituahpih a. Bang a kituahpihna pen, amah in ah tua kituahpihna pan kikhelna nei hi amah pen, kilamdang ngiat e. Tua kilamdanna pen Pasian hang a kilamdanna hi. Tun hih lai-ah meivak om in ah, hih electric meivak pen amah bua a vak kilkel pen lakhia in ah ka khut in sawt to leng hong man lian ding hi. Hong mat tak ciang kei electric in hong man cih tel ding ka hi ve. Tua mah banga Pasian tawh i kituah, i nawk khak hiam, i kituah khakna mun tak pen kisam mahmah hi. Dotna kidong ding hi leng, nang a dingin Damascus lampi a om ngei hiam? Jesu it mahmah, ahi hanga kikhelna om vet lo. Sunglam kikhelna hi i gen pen, pualam kikhelna hi loin, eima sungah, i sungtawngah Pasian in ah aman hong kikhelsak, Pasian in ah ei hong kituahpih man a kikhelna ei ve tua i gen pen. Tua ahih manin ah tua khatna ah nangma nuntakna, tua zah a kikhelna, tua zah a Topa in ah, tua hun pawl in ah kei ka nuntakna hong lawng a kikhelna ka ngah hi ci ahi zong, na nuntakna uh ah tua bek a om ding kisam. A nih tektek kisam hi lo ei ve. Kei cialpi ka bawl lai ci ni in ah, evangelist a ka vak lai a bel, a ni zong thei ding khawng ci e, khauh pai mahmah e. Ahi a, a ni pen ciamteh thei, ciamteh lo thei. Ahi a, a ni khat a om ding e. Ka pian ni ka theih loh hang, ka pian ni pen om ding hi cih kithei e. Bang hang hiam cih leh piang ding ka hih man maw. Tua mah bangah Khristian nuntakna khalam a na pian ni, Damascus lampi zui-a a paipai lai pen, maw, ahi lam zui-a paipai lai pen Pasian in hong lawn man a kiheina khat a om ding kisam hi. Ko lama thugenpa khat in bang ci hiam cih leh, tulai-a Khristiante pen hih ci-a pai in a, maw, left, right, left ci dan a pai in a, ahih leh tua paipai lai pen Pasian aw zak, Pasian aw i zak ciangin ei kamah kisik ci hi ve. Kisik sangah tua Mizo kamah sim ci hi ve, sim. Sim ru ci mah. Sim cih pen tawpsan cihna hi a taktak. Lai Siangtho in a ngim tak pen kipum hei un ci hi ve. Hih lam paipai lai pen, ai, ka paina man kei cih tel tak ciang a, kipum hei pek in a, hih lam pai ta nuntakna lam zuan. Pawlkhat pen hih a khawl in a, Pasian aw za in, kha khat khawng khawl ve dan. A piangthak mah kai tam. Ci-in a, tua kha khat zawh ciang hih lam mah pai veve. Tua hon khat om ahi. Pasian aw za in kikhel a, tawpsan a, a hoih lam zuan hi lo a, a hih ngei teng mah hih dingin maban a pai. Kei nidang a ka thugen lai-a papi khat bang ci hiam cih leh, ko kianga tua lai-a thugen minthang hon khat om hi. Aman a, Pau Pu nang hong hilh dih ve le. Sia Pum Za Thang in hong hilh khitsa, Sia Khai Za Kham in hong hilh khitsa, tuate a lo piangthak zo lo. Ama kici dan pen a kipatsak tuak dan. Pasian thugen minthang teng in hong counseling, hong thu hong hilh khin in, tu tan a a kikhel lo hi. Nang hilh dih ve le bang na gen tam ci e. Nang tuate pawl khawng. Hell sung mah, na dam leh bua lam mah na zuan leh cih cih mai ding hi ti lo. Maw. Tuni tak a Damascus lampi ah Paul in a theih loh Jesu in nong bawlsiat Jesu ka hi a cih tak ciang a, amah kikhelna a om pen ei na i gen lo. Tua ahih man Pasian in kituakpih, Pasian Kha in om zongzong, Pasian Kha in ei tawh hun la nuam in hih bang hun khawng hong bawl, hih bang hun khawng hong bawl. Tuni a tua thupha dawhna ciangpi cih pen zong Pasian Kha in a nang tawh hun la nuam ahih man a hih bang hun bawl zong hi thei. Tua ahih man tua i nuntakna ciat ah Topa in a Damascus lampi hong tawnsak nuam in, Pasian in a Evi le Adam kiangah bang ci hiam cih leh, koi ah om na hi nuam ci. Pasian in a kituakpih nuam e. Hong dawng un, hong zong in ci e. A mu gige, ei, a omna mun uh, a kibukna mun a mu gige hi. Pasian in i dawn ding tei e. Tuni in a ute naute, ei mahmah in. Ya, Australia ten a gen, no gam mai ciang, thugentehna khat gen leh. Australia a ostrich maw, tua vasa lian pen, ostrich pen. A bengte na bang ci hiam cih leh, ostrich pen a ben nuam pen ci hi. Bang hang hiam cih leh, delh leng amah pen tai zazai hak lua, hak zawh ding bang hi lo. Ahi hang a, ei khawl khol lo in na delh leng, a gim ciang, a ostrich a gim ciang amah golpi, pi 3 pi 4 tan a sang hi maw. A lu neu mahmah, a pum gol mahmah. Amah a gim ciang a, a lu pen tua sehnel sungah a lu na phum ziau. Amah a pumpi pen a pualam a ding le la ding a, a lu pen tua sehnel a phum ziau. Aman hong muh loh man a en a mu lo ding sa ei ve. Tua hang a ostrich pen a ben a nopna, aman ei hong muh loh man a en a mu lo ding sa in a, tua ciang a en a lu tansak ziau in pua lel ci. Ostrich pen vasa minthang mahmah hi a, tua a hai mahmah. Aman ei hong muh loh man a en a mu lo ding a sak pen maw. En zong Pasian i muh loh man a, a Pasian in ei hong mu lo ding sa gige. Hong na muh luai. Koi ah om na hiam a cih pen, na omna thei in, hong dawng lellel a ci ei ve. Adam le Evi kiangah Pasian pen in i kituahpih ding a hong delhdel, hong zongzong na hi ta. Tuni takin na pianthakna zong ngaihsun lehteh, nang a special hi tuan lo na hi ve. Ahi hang Pasian Kha in hong velvel man a, hong velvel man a, hong helhel man a, tua na dawn tak ciangin Topa tawh innkuan khat suahna kinei, kikhelna kinei mawk e. Tua ahih manin ah, Kain kiangah Abel, a naupa a thah zawh ciangin ah, na naupa sisan in hong sam ci e maw. Kain kiangah hong dawng in, Pasian in mi a munmun ah a khang a khangah kituahpih gige. Tuate lakah tuni takin ei zong kituahpih nuam hi. Eima mimal in kituahpih nuam hi maw. Tua i gen nop tak pen Damascus lampi na tawn ngei hiam? Pasian mite bawlsia dingin Jesu in ah nang a dingin hoih lo ding hi a cih teng mah bawl dingin a pai kim lai pen pianthakna ngah maw, lamdang mahmah kikhel maw, amah a kipumkhelna ngah maw. Tua pen tuni takin khatna i gen nop hi. Damascus lampi in hong phawksak khat pen Pasian in kei hong zong a, Pasian in nang le kei hong kituahpih nuamin hong zong hi maw. Tua dena i naunu lasak pen in na khalam liammate, a liamnate hong damsak nuam ci maw. Kha liam i cih pen eima kha sungah liamna kinei ciat e. Pasian i muh ma dong i kha liam. Ahi hang tua Pasian in ah tua i kha tak hong damsak tak ciangin ah eima nuntakna ah thahatna kingah in nuntakna man kinei ta maw. Tua khatna i gen nop hi. A ban hong neksak un la, a ban ni, tua tan a maw. Conviction road. Conviction cih ciang mawh kiphawkna. Ka paina man kei, ka gamtat man kei, Pasian deih bangin om kei, cih tua kitelna mun ahi ve i gen nop tak pen. Hiah a neu nihna sawltak Paul in ah bang na na ci hiam cih leh Pasian na na sam in aman zong, amah zong lei-a a kuk tak ciangin ah kua na hi hiam ci e maw. A neu nihna i et ciangin ah aman, Topa in ah, Saul, Saul, bang hangah kei hong bawlsia na hi hiam ci. Tua kammal a zak tak ciang sawltak Paul nuntakna a lamdang khat piang. Tuni in ah ute naute, hih lai-a khatna, bang hangah kei hong bawlsia na hiam cih pen Jesu thei lo a nuntakna pen Jesu bawlsiatna hi gige. Nang tanga sipa pen na san loh manin, nang tanga sipa pen na it loh manin, nuntakna pen Pasian bawlsiatna hi gige. Tua hangin Topa in ah, Saul, Saul aw, bang hangin kei hong bawlsia na hi hiam? A Mikang Lai Siangtho ah om kei in ah, a yang tua King James Version pan a i Lai Siangtho zong pawlkhat a kilet hi in ah, ei Lai Siangtho pen ah ciang hiam, na khe in pek leteh na hi cih om e. Bang a gen nop nai tam? Pasian theih loh nuntakna pen ei a dingin natna vive hi cihna hi. Ciang zun pekpek leng liam gige hi cihna hi. Tua ahih manin i nuntakna, Pasian theih loh nuntakna, tua tawh i nuntak toto leh ei nuntakna pen ciang zun pek tawh kibang ding a, gentheihna, natna tuak toto ding cihna hi. Tua pen tuni in ah ute naute, Saul in ah, Pasian in ama ah mawh kiphawkna, ka gamtatna man kei cih a kipelh nading mun tungsak e. Zi khawng, tate khawng, mi khatpeuh, meigong khatpeuh, tagah khatpeuh, mizawng khatpeuh na simmawh ciang zong Topa Jesu in Matthew 25-na, kei hong simmawh na hi ci maw. Ka huh ciang zong kei hong huh na hi ci. Tua ahih manin Pasian bawlsia cih pen amah a Pasian tungah khut va kha hi loin, a yang i nuntakpih mihingte tung mah i gamtat khelhna teng a ut leh pek ding hi leh, bek ding hi leh cih mawk pen, khuang tumah tum ding hi mai cih mawk pen, Pasian in ah kei hong bawlsia hi ci. Ute naute, a pil pen mai-ah, a hai pen ah, a hau pen ah, a zawng pen ah Pasian lim le mel om ci ciat ahi ve. Tua hangin Topa in ah Saul kiangah kei hong bawlsia na hi, kitelsak e. Na gamtatna kei tawh kikhawl lo na hih leh kei bawlsiatna hi, kei nuntakna tua Saul aw, nang kei hong kisam teh ci maw. Tua ciang Kha Siangtho in ah, i lai in ah Kha Siangtho in lungsim hei, mawhna kiphawksak thei, Jesu hong musak thei. Tuni-in ah i nuntakna Kha Siangtho in ah ei hong heihei, hong hilhhilh, hong kiphawksak, hong kiphawksak ciangin na khawl uh leh, tua hiam, galkap lui khat, galkap lui, galkap tum lai khat, ei mite khawng mah ahi tam maw, bang om hiam cih leh, a tapa uh galkap a tum in ah, a galkap tumna pan ah a cina hi ve. A natna pen TB hi in ah, lai sikha uh a, lai kikhak in a pate kiangah, na tapa uh TB kai ta, ci kigelh ahi. Amau zong, i tapa pen TB kai ta ahih leh ci, amah galkap mun kah to sa. Na la lawm kei. Lungdam kohna bang na nan bawl in ah, i ta a min, a sa min zong thei khang, TB kah ta, kai to ta. San nih maw, san thum maw, thei khang ci-in ah, na lawm, na khuang khawng tawh la na sa sa in ah, aw Topa, na thupha khempeuh, kote na khempeuh tungah kimu, cih late pawl khawng na sa ve uh e. A tua bangah a saksak zo kha khat ciangah na tapa uh si ci mawk e. Bang hangah si cih pen amau kong hilh ve uh leh, TB kah to ta cih pen a cina hi cihna hi ci e. Tuni-in ah i mak ding khat pen, mawh, mi mawh ka hi cih i kitel ciang pen a i khawl leh dam nai lo. A cina cih kitel bek ahi. A hiang ka mawhna pen ka pulak tak ciangin maw, Pasian kiangah kisik a ka pulak tak ciangin bangzah mawhna hi ta leh zong Topa in hong maisak cih pen a thu a kigen. Maw, tua tak hi. Mawhna kitel ciang pen na tapa uh TB kai ta cih kibang lianlian. Ahi zongin Topa in ah hong deih tuni-a i gen nop tak pen, eimah a, oh, Pasian mai-ah cing keng ei. Kei kei pen ka tangval no lai-ah Good Friday khawng ciangah ka khitui luang hi. A bang hang a luang hiam cih leh, Topa Jesu kei tangah si ci-in ah, keima khawm ah peuh a si kik ding dan khawng a tuat ka hi tam, na sun kei. A tua bang a biakna ah lunglut hi ve pen. Bang la, bang thu za ka hiam cih leh, ka pianthak ni-a kal khat bek a kisam hi cih za kei mah. Ken bel Pasian it mahmah kei mah khawm ah. Ahi hangah Pasian sungah ki-apna, kipiaklutna cih om se lo a, a gal ngai a ngai ci ding hi a. Tua dan a om. Ahi hang tua Abner sihna tawh kisai hi. Thugenpa in Abner, Samuel nihna a lian 3-na, Abner nang mihai si a si ding na hiam, na khut na khete khih cip a om hi lo. Bang hanga nuntakna kulhpi, Hebron kulhpi gei-ah kal khat bek a, kal khat suan le Hebron kulhpi sung lut dingin suak ta dingin. Ahi hang amah tua kal khat na suan lo in ah, kal khat bek a kulh gei a si. Tua thu ka zak tak ciang, nuai. Kei zong Pasian itna khop nei. Ahi zong tua Pasian sungah ka nungta ta cihna pen tel lo e. Ngai pong hi lel e. Tuni-in ah no zong tua tan khawng a a om. Van ngaih cih khawng, ama huza pa nuamsa cih khawng, ama phatna lasak khawng nuamsa cih ciang khawng ahi zong, a sungah kal khat na suan hun lai. Maw. Tua kal khat suanna pen mi nih a kingaih ciangin ah, siaten tuate gawm suk pak hi lo hi. Kei zong mi tampi na het thak hi. Amau nih dingin ah, tua amah pen ka zi hi takpi dingin, ahih kei leh ka pasal hi takpi dingin, tuni-in ah kei mahmah in ah tua itna tawh ka sang hi, ahih kei leh ka kipia hi na ci hiam i cih ciangah, amau a ci cihsa pen mi mai-ah mi teng theih dingin ka ci hi a cih kisam hi. Tua zawh ciangah siate in ah bang ci hiam cih leh, tuni-in ah a kam uh tawh kipulak ahih manin amaute pen nupa ahi ta cih ka pulak hi ci maw. a kingai hi cih kipulak nawn lo ve. Mi le thakin a kingaih tuak mahmah uh hi cih khawng tawh khawl leng bel kiteng nai lo hi. Ai a, a kiteng ta uh hi, pum khat ahi ta cih ka pulak hi. No zong tua kitenna, Jesu tawh kitenna lian na nei kei uh leh kal khat kisam lai hi. Maw, kal khat kisam lai hi. Topa hong it mah in, hong ngai mah in, nang vai nuamsa in. Ahi zongin ah keima omna ciangah na kalsuan tuan loin hong gal ngaih hi na cihna uh zong om thei. Tua hi lai-ah Kha Siangtho in ah bang hong phawksak hiam cih leh na sep ding na sep khak loh mawhna, i sep loh ding i sep khak mawhna bek hi loin i sep dinga kilawm i sep khak loh. I sep dinga kilawm i sep khak loh a tam ding dan. Mi tungah lungdam i ko ding, mi cih ciang i nu tungah, i pa tungah hong maisak in ci ahi zong, lungdam ko ding ahi zong, huh ding ahi zong, tua bangah i sep dinga kilawm sem loin, i sep loh dinga kilawmte pen semsem in, pawlkhatte a conviction, a mawh kiphawk uh pen a guk tak teng khawng bek ei. Tuate sial cingcing kei ka cihna hi lo. Ahi hang a thupi penpen ah Pasian in, Pasian mai-ah ka cing kei, Pasian deihna ka tung kei cih a kitelna hi ve i deih pen. Maw, tua tuni-in ah Pasian thupiak, ama thukham tel gige kawmah pautanna. Sawltak Paul ciang hiam pek leteh, nang a dingin na ding hi. Pasian pen langpan leteh, nang a dingin natna hi. Supna hi. Pasian langpan pan peuhpeuh buai den hi. Tua internet kawngah zong kikhah. Those who mock at God cih pen ah, tangthu khat, Brazil ah tangthu khat om hi. A tangthu cih ciat pen khangno guk, kum 16, kum 17 gual, numei thum le pasal thum picnic dingah pai sawm hi. Tua a tunu, pite khat ih a tunu pen in ah, amah zong tua a numei thumte lakah khat hi. A pi in ah zuikhia in pai tuh kei in ah, a mawtaw hawlte, khangnote pen picnic ding cih ciang kilawm lua hi. A tua pen a pi in ah bang ci hiam cih leh, Jesu tawh na tuang in aw, a ci leh, amau bang ci hiam? Tua Jesu pen hih mawtaw sungah tuangsak vet lo ding ci hi tua khangnote. Tua van koihna, a trunk box kici pen ah maw, i van koihna zel pen ah, tua lai-ah tuang hen ci ahi ve ua. A tua ci nuihsan e a pi pen uh. A tua zawh tai deng bang uh in ah, mawtaw lawlipi tawh kiphu ek ei. A kiphu pen a vek uh a guk si in ah tua mun ah, a mawtaw a lu lam teng zang khin in. Ahi hang a tua a van puakna Jesu tua lai-ah om hen a cihna mun ah, aktui a koih teng khat zong tam lo hi. Pasian pen to leng maw, hong dawk penpen hi. Na thusim kei leh ciang hiam pek tawh kibang lian. Ei a ding supna hi a, nang le kei in ah lei le van a, ama thu a paisak pa, aksi khempeuh a min a a sam pa, aksi min i thei hi a. Zomite i theih sunsun zong huk khawng ai tam maw? Pa ka ui kai cih khawng nei maw, hangin a koi pen a ui hi a, a pa koi pen hiam cih zong seguk cih bel kinai viviai sa mah i man maw, a guk om khawm mah i man. Zawlzawl cih khawng, hon khat nei sa nei. Ahi zong Pasian in tua i et toh ciangah a om zeizai, tuate bek i sak leh na hi zenzen lo hi. Late nambat 147na, aksite amah in a minin sam khin hi. Hih Pasian pen tunai-a ka laisimna, koi lai ka thugen, oh, Calcutta ka thugenna zong gen ing in ah, Pluto kici, tua Pluto pen ah, Pluto mah hi. Pluto pen mah hi pen hi. Tua pen ah guah a zuk ciang, guah zu ci ni na, diamond zu ci. Tuni a ei pawl in diamond zong nei se lo in, pawlkhatte a bilbah khawng a nei ciang, bang a zung khawng a nei ciang, tam mahmah mai. Pasian in diamond khawng guah zuk a zuksak lel. I Pasian a buai lo ta. Le tua pa nang dingin ah nang le kei bangmah hi thei lo maw? Tua hangah Pasian in Paul kiangah ciang hiam pek kibang hi ci ve, kei lam pan na pan na pek. Tunin Pasian lam a pang leng i tawl a dam ding dan. Tua Pasian pen in nang le kei ta bek hi lo a, amah pa taktak dan a khalam sungah innkuan khat ding a hong zawn hi maw? Tua ahih manin ah, i nuntakna tua a deih hi a, a ban pai ni maw? A kikhelna mun a gen nuam hi hang. Sawltak Paul i kikhelna munah amah in a dot ding tak khat dong kha e. Kua na hiam Topa ci. A taktak a Topa ci tim napi a kammal pen a Greek pen ah kurios hi. Topa cihna hi. Amah in ah tel khin lo buang a iang vak hizah in hong sun khin a, hih bangah na lamdang lei-ah kipuk-suk a, amah in tua a tuah tak ciang hih pen Pasian cih lo om kei teh ci maw? Pasian sep lo hi kei teh. Tua ahih man kua na hiam Topa ci-in ah Jesu in dawng pah lel, nong bawlsiat Jesu ka hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian tawh i kizop kei leh a bawlsia hi kei ve. I tu i nute khawng i dawn lo, dawng loin inn pan kisuak leng zong a bawlsia kihi lel. Hong hopihpih hong samsam le zong ciah kei leng a bawlsia kihi hi kei lel. Pasian in hong samsam napi a i ciah loh pen bawlsiatna na hi hi kei. Tua ahih man hih lai-ah tua Paul in ah kua na hi hiam ci. Hih Pasian hehpihna a lamdang dan, tua Pasian in amah bawlsia ding pa kikhelsakin a nuntakna kilamdangsakin. Tuni-in ah lapuakte in ah kang ngei lo hehpihna, tua Streams of Mercy Ever Flowing cih la pen ah, Pasian hehpihna, amah hong hehpihna, tua mercy cih pen a taktak a i kammal kicing lo lua in. Pasian tua mercy cih lian pen, grace cih ciangin Pasian in ah nang na thuak ding bang, na thuak ding bang thuaksak lo a hong it teitei na pen grace. A hiang mercy cih ciang na ngah ding a kilawm lopi hong ngahsakna lam kawk hi. Pasian ta hih ding khawng i kilawm loh dan. No zong kilawm na kisa ding uh hiam? Ka pianthak zawh kum 20 hi ta ci-in kilamdang tuan lo. I pa sun mahmah lo. Hong kikhelsak zo i cihna pa i sut kei le maw? Tua en phal lohna ciang kinei cihna hi. Topa'n bel Jesu batna lamah hong khel toto nuam in ah. Ko ka tapa uh Thang Lian Mang in tua America pastor a siampa in bang gen hiam cih leh, ka kitenna man uh ding uh tawh ka kitenna man uh a et ciangin, Pa, hoi, kibang sam hang e maw, ci. Ama kiangah i kibang loh mawk a, kei hong sum kei lecin i buai ding hi a gen ma. A gentehna in ah, kei hong sun loin mi hong khat hong sun mawk lecin, nawngkai mahmah ding hi ma. Aman tua kibang sam hang e, ama cih bek hi lo. Tun a zi Katie ka monu un ah, kei man tawh, ka tangval lai man tawh et ciangin ah, tawsi mah ci ci lai e, kei man tawh et ciang maw. Tua kong gen pen leitung kumpi a kisutna hi ve. I kisukkhakna pen ei si le sa piang ahih mana kisuk hi. Pasian si le sa kha a piang i hih leh amah sukna ciang i neih ding kisam hi. Tua sukna ciang i neih ding kisam. Tua ahih man tuni tak a tua kikhelna i cih pen pianthak zawh ciang zong maw, piangthak sa. Ahi hang a Pasian sun lo na hih leh Kha Siangtho in a hong at kik, bangci ding a, operation hong bawl kik kisam. Hong khei kik kisam hi. Bang hang hiam cih leh Pasian a pen toi lua hi ding. En hun pia vet lo hi ding. Pasian pen mun na pia leng amah in a hong luahna tantan ah amah sutna hong om ding. Tuni takin zong tua kikhelna, Paul kikhelna pen lamdang. Pasian mite bawlsia dinga paipa pen a paina lampi ah Topa na kimuhpih. Tua kikhelna lamdang piang in ah, amah tua panin nuntakna thak nei in, mawh maisakna, mi mawh kim lai Pasian hehpihna in ah hong maisak a. Martin Luther in ah Reformation cih tua pawlpi Protestant kiphuh ding lai in ah, a tangthu ah zong a taktak mah piang ci-in kigen. Bang kigen hiam cih leh Martin Luther pen nitak khat a sakuai ah tu in ah, dawimangpa in ah, dawimangpa in hong ci. Nang na mawhna teng phawk lo hi ni teh. Maisak tak na hih lohna teng phawk lo hi ni teh. Dawimangpa in ah gen, gen, gen hi cih tua ci ei ve. Tua pen Martin Luther in ah dawimangpa kiangah, nang na theih bangzah om lai hong gen o ci, amah mawhna gen suksuk in laidalpi a gen in ah, a dang om lai hia ci, tampi a gen zawh ciangah om nawn lo, tua teng hi ei na mawhna ci. Martin Luther in Johan kha khatna, a lian khatna, a neu sagihna, a tapa Jesu si in i mawhna khempeuh maisak hi ci, tua tungah gen. Hih teng ka mawhna hi mah, dawimangpa. Ahi hangin ka Topa in hong maisak khin ta hi ci maw. Tua tak ei hen kigen. Kei hong maisak khin ta. A suakta ka hi ta. Dena thungetna i gen bangin, ei hong kanna, hong khihna, banga i suahtak theih lohna, mawhna khempeuh, tua Pasian maisakna suakta hi. Tua hangin ah mawh maisak i tang hi. A banah ne ni maw, i zawh nangah conversion bek hi loin, consecration, a banah neksak in la. Okay. Tana maw. Okay. Vakin sawltak Paul a mit mialsak. Ngasa lip bang pian khuh mawk hi tua kei. A khauh tuak dan tua khuavak pen. Tulai bang hi leh, a mit zong sia ci nuam phial leng kilawm. Ahi hang Pasian hehpihna in dahsak leh siatna ding. Bek lo a, Paul in ah ni thum sung an ne lo, tui dawn lo ci. Bang ahi tam? Thu ngen ngen ei hi tua sa. Ama sungah kilamdanna om om khin ahih man, amah in tua sungah an ne lo, tui dawn lo thu bek hi lo. Ama a kilamdanna om om in, a ngaihsutna nidangah Jesu a telkhiatna teng, nong bawlsiat Jesu ka hi, nang tangah si Jesu ka hi. Tua a cih kammal a zak zawh a kipan sawltak Paul ah kikhelna, ama sungah kikhelna hong piang. Tua ahih manin hih lai-ah amah kipunpiakkhiatna lam, kawk ei consecration ci ciang, ki-apkhiatna lam, amah ah thu ngen ngen ahih man Pasian zat ding a kipan hi pah hi. Ni thum sung, zan thum, thu ngen, an ne lo, tui dawn lo a, a om zawh tak ciangin ah, Pasian in ah ama mit vak nading Ananias sam in, Ananias kiangah, sawltak Paul kiang pai inla, thu ngetsak in. A hang a gen ciangin, he is praying. Thu ngen ahi ci ei ve a kammal. Na Lai Siangtho uh zong en kik le uh cin, sawltak Paul a mitvak nadingin Ananias aw, tang straight kici kongzing ah va pai lecin, sawltak Paul kici Saul om ding a, amah a lutung ah khut nga in a mit hong vak ding hi. A hang bel aman thu ngen hi. Ute naute, tuni takin Pasian lawnna pen maw, thu a ngen hi cihte tungtung hi. A Lai Siangtho in aman thu ngen hi ci ciat e. Aman lamen hi. Amah in zon nei a, tua a zon pen Pasian lawnna hi. Pasian in a kikelsakna hi. Pasian a dinga kipum akna hi. Tua bek hi lo in a, hih lai-ah a sep ding. Hih tua i simna mun a lian 9-na hi in a, sawltak Paul in a testimony a gen kikna a lian 22-na kammal khat, a neu 9-na, a lian 9-na om lo. Tua tawh hong zawh sawm hi. Aman bangci hiam cih leh, kua na hi hiam Topa cih tan khawl lo hi. I sim suk a ahih leh, amah in, nang bawlsiat Jesu ka hi hi ci. Ahi, kong simna pen a lian 22, a neu 9-na hi ta hi. Kua na hi hiam Topa, nang bawlsiat Jesu ka hi hi, a ci hi. Ama tonpihte in kua vang mu a, ahi hangin ah, amaute in ah bangmah a ging a zak uh hangin bangmah a thei kei uh hi. Tua ciang Saul in ah, bang sem ding ka hiam Topa ci. What shall I do, Lord? Topa bang sem ding ka hiam? Ka lai. Who are you, Lord? Hi nawn lo. Nang kua na hi hiam Topa hi nawn lo. Tel ta ahih man, what shall I do, Lord? Pasian aw, tun bang sem ding ka hi hiam? A cih a dot tak ciang, Topa in ah mission kumpi ahi. Gentile-te kiangah khuavak a tung ding pa na hi. Kumpite kiangah khuavak tung ding pa na hi. A thumna Israel-te kiangah khuavak tung ding, a pua ding pa na hi. Ute naute, sawltak Paul, Pasian in amah na hang pen Rome mi ahihna zong amah Rome citizen, no, Australia citizen na ngah ciang, ei a tuipi gal a omte nong lungdampih zel hang. Khat veivei nopmawh ka sak pen, a bang ding a i pianna gam citizen zong lungdam nawn lo a, gamdang a mi gam mi hih ding a ciang thapai a i om zong a langkhat a la dah huai mahmah. A hiang tua citizen sawltak Paul in ah a lei hi lo. Rome citizen hih ding pen lei ding a hau mahmah ten sum tampi tawh lei thei khatna. Ahih kei leh Rome mi sung pana, Rome mi sung pana piang ding a nihna. A thumna, gal dona ah a general, a makaipipa, tua bang khat in ah a zawhpih leh tua a zopa pen Rome citizen ahih kei leh kipia hi. Tua pa suan le khakte pen Rome mi hihna kipia hi. Laisiangtho siamte in sawltak Paul i a pute khat peuhmah general na hi kha ding hi ci. Galkap ah Rome min tawh galsinna ah amah in na na zawhpih ahih man, tua i Rome citizen pen aman sawltak Paul in Rome mi kisam mawkmawk thei lo hi ci. Aman Rome galkapte kiang gen ngam. Kei nong sat dingte uh hi lo kei. A dot ciangah na lei hiam a cih leh kei ka pianna by birth a sungah piang ka hi. Amah tua khanggui ah piang ka hi ci hi. Tua pa pen Peter khawng in ah Caesar mai-ah thugen ding hi leh amah a tang pai a gen thei lo hi. Rome citizen ahih loh manin ah Caesar kumpipa Augustus kicite pawl, Caesar kicite pawl pen Peter ngaman mite khawng in gen pan. Ahi zong amah Rome citizen, Rome mi hihna a ngah pa in Sydney la se loin amah ding thei lel e. Rome ukte mai-ah Pasian in a teel ding mah. Tua pa teel ahih manin ah kumpipa mai-ah ding dingin, Gentile-te mai-ah lungdamna thu gen dingin bek loin ka mi Israel-te kiangah lungdamna thu gen dingin kong seh hi. Kong teel. Ute naute, sawltak Paul banga tua zat cianga zat dinga sam om lo ka thei. Ahi zongin eima nuntakna ciatah Pasian zuih mah meh lua cih tel bek leng kei hang. Mipa khatin Pasian zuih a lungdam huai dan pen hih leitung mahmah zong i lungtang natna teng dam hi ci. Eima nuntakna i puak zawh loh ding teng. Ka tangval lai-a nupi khat a tapa si ei. Tua Good News Club kici na, lungdamna thu naupangte hilhna amau in a kikhawm. Ken a tapa si pen nawngmawhsa mahmah pian ka hih ciangin tua nupinu kiangah na tapa si pen puak hak mahmah in cin ka cih leh aman, Pau Pu, ken tuate kong pua lo, Pasian kuan ziauziau ci e, Pasian kiangah ka kah nop bang ciangin, ei Topa, a khasia ding kei, kei nei ci-in ah Pasian kuan ziauziau in ka vanzang mahmah ci. En bel Pasian nang puak ding teng zong kei kua lin leng kua ding in ah, hong kap dikdek ding in ah, hong kisihbawl liang ding in, lei khawng ah puk ding in ah, maw, nang lo in kei nungta zo kei ning cih khawng ka puisam ding lah ka sam zawh ciang cih leh kilawm. Aman ah ka ta si mah na sa mai, nu ka hihna na sa lo kei. A yang ken tuate ka lunglen ding ciang, ei, kei a hi kei, Jesu nang a hi ci, kei se ci. Ute naute, tua ciang bek a zong Pasian sungah nuntak nuam ei maw. A dang a dingin sawltak Paul banga kumpite mai-a ding dinga sap zong hi khol lo mai thei hiam. Ahi zongin Topa sungah om a nop dan. Tena i lasakna, nang na omna nuam ci hi leng mate. Tua ama sunga nuntakna pen Topa in ah ei kiangah hong hawm nuam hi. Tuni takin ah, a ban hong neksak uh le a tawpna hi. Ok. Nang lah bang lampi na zui a ci ei hi pen. Damascus lama paipa pen Calvary lampi zui suak hi. Damascus khua ah tung mah ei. A yang tua lai kitui pu mei. Tua lai-ah aman a bawlsiat ding a cihte bawlsia loin amah tua bawlsiatna thuakte lak kihel. Damascus ah zong hangsan takin Jesu pen Messiah mah hi cih gen pah ahih manin thah dingin kizong malam in. Tua Paul pen tuni takin ah a kikhelsak Pasian in nang le kei zong kikhelsak nuam e maw. Ute naute, i tunna ciangciang pan pawlkhat baby Christian, i Christian nuntakna naungek bang hi mai thei. Pawlkhat pen tawmkhat a pai thei ta zong hi mai thei. Pawlkhat pen saupi a pai zong hi mai thei. Ahih kei leh pawlkhat pen kikhelna om het lo hi mai thei. Tuni tak i deih pen ahih leh Topa Damascus khua a sawltak Paul a khelpa hi. Keima lampi hong kikhelsak in. Kei a dingin tuni tak kikhop pen hih Hope Reformed Baptist Church lampi pen ka Damascus lampi hi ta maw. Kei a dingin kikhelna lampi hong hi hen. Nang kong muhna lampi hi hen. Ci dingin ah Topa Pasian in thupha pia ciat ta hen. Ute naute, tuni tak i thugenna pan ding khawm ni na, thu ngen khawm ni maw. Thu ngen khawm ding hang a, thungetna, i apna, nangmah Pasian kammal na zakna ciangciangah thungetna.